Le Provençal, Marseille, août 2021. Plus tard, je deviendrai poète. Tu as prononcé ces mots, Mino. Tu as marqué mon cœur, ma tête. Pour cela, je te dédie ces mots. Ta vie près de Marseille n'était pas dans un château, mais bien au bord du Prado, avec en guise les rayons du soleil, les collines et les montagnes pour source d'inspiration. Ton Joseph, travaillant dans l'éducation, et son Augustine pour compagne, t'ont tant aimé et donné de l'espoir que tu leur as apporté la gloire avec deux œuvres de bonté. Quelle belle postérité! Ô belle Isabelle, ô brave Lily, ils ont aussi marqué ta vie dans tes aventures à la Bastille de Neuve. Avec eux, tu en as vécu des épreuves. Le temps des premiers amours, le temps des premiers secrets. Ils reviennent toujours, on ne les oublie jamais. Vêtu d'un canotier, direction le lycée. Apprenant le latin, ses anciennes paroles, avec ton camarade l'agneau, les cervelets, des conneries tu en as fait, tu en rigoles. Tu as marqué mon cœur, ma tête. Tu es à mes yeux un grand poète. J'ouvre une bouteille de gnôle. À ta santé, Marcel Pagnol.